Valery Yanela Mera García. Mi cuento se llama Valery y su perro deportista. Había una vez una niña que se llamaba Valery que tenía un perro que era muy especial. Era deportista. El perro le enseñó a Valery los deportes. Le enseñó a nadar, a jugar fútbol, a andar en bicicleta. Ellos iban a practicar todos los días y las personas se quedaban asombradas. Finalmente Valery aprendió todos los deportes y se volvió una experta. Gracias.